Meraba, ürmetli seyirciler! Haberler informatsion programması canlı yayında. Men onıñ alıp barıcısı Midat Halilov. Bugünki yayınımızda böyle haberlernen tanıştıracaqmız. İlhaq etilgen Aqyarda maşina parçaları satqan tükân yandı. Prezident Vladimir Zelenskiy Ukraina nazirlerine bazı işlerni avale etti. Devlet yolbaşçısı nasıl deñiştirüvler yapılğanını istey. Skuter talebeleri içün birinci çañ qaqıldı, Kiyev ve işğal etilgen Qırımdaki balalar mektepke nasıl azırlandı? Birlik cöremelerden qıymetlidir marafonı çerçivesinde cöremelerni tölemek içün 580 biñ ruble toplandı. Qırım haberlerine bu aqta Qırım birdemliginiñ faali Lutfiye Zudiyeva ikâye etip berdi. Bu raqam 18 qırımtatarnıñ cöremesini qapatmağa yeter. Birlik cöremelerden qıymetlidir marafonı qırımlı faaller teşkil etkeni aqqında hatırlatam. Bu paralarnı Rusiye mahkemesi mecbur etken qırımlılarnıñ cöremeleri tölenecek. Cöremelerniñ umumiy miqdarı 645 biñ rubleni, yani aman-aman 245 grivnânı teşkil ete. İyülniñ on birisinde Rusiye politsiyası Moskvadaki Rusiye Yuqarı mahkemesi ögünde 46 qırımtatarnı nezaret altına alğan edi. O künlerde qırımtatarları Rusiye paytahtına kelip uydurılğan Hizb ut-Tahrir işi boyunca tevfiq etilgen semetdeşler Enver Mamutov, Zevri Abseitov, Rustem Abiltarov ve Remzi Memetovke qol tutmağa kelgen ediler. Olar doquz ile 17 yıllıq apis cezasına mahküm etildi. Rusiye bir ay boyunca Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Telükesizlik Şurasına yolbaşçılıq yapacaq. Bu aqta Twitter içtimaiy ağında teşkilâtnıñ matbuat hızmeti haber etmekte. Tecavuzcı devletniñ eyyeti sentâbr ayınıñ soñuna qadar yolbaşçılıq yapacaq. Birleşken Milletler Teşkilâtınıñ Telükesizlik Şurasına 15 devlet kire. Onıñ yolbaşçıları elifbe sırasına köre ay sayın deñişip tura. Ukraina Fevqulâde ve Salahiyeti elçisi Vladimir Handoge aytqanına köre, Rusiyeniñ işbu muvaqqat vazifesi ne de Ukraina, ne de diger devletlerge tesir etmez. Reis olğan devletniñ vekâleti başqa devlet azasına vekâleti arasında küçük farqı bar. Muşavere vaqtında bu devletniñ cedvelinde reis olğan dep yazıldı. Bu qadar. Olar kün tertibinde biraz tesir ete bileler ve kütleviy haber vastalarınen daa çoq irişüv bar. Telükesizlik Şurasınıñ muşaveresiniñ soñunda jurnalistler olarnıñ yanına barğanda olar izaat bereler. Taygan parkı ile Yalta ayvanat bağçasınıñ saibi Oleg Zubkovğa qarşı işğalci telükesizlik organları cinaiy iş açqan. Zubkov mahkeme qararına binaen arslanlarnıñ kezüv meselesini çözmegeninde qabaatlanılmaqta eken. Bu aqta Qırım aqiqatı haber etmekte. İşğalcilerniñ bergi dairesi teftiş başlatqan. Oleg Zubkov 2014 senesi Qırım yarımadasınıñ qanunsız işğaline qol tutqanı aqqında hatırlatam. İşğal etilgen Aqyarda maşna parçaları satqan tükân yandı. Yanğın videosını şaatlar derc etken. Ekranlarıñızda Hrustalöva soqağında yanğan bir qatlı binanı köresiñiz, İnterfaks Rossiya agentligi işğalcilerniñ Aqyardaki MÇS idaresiniñ sözlerine esaslanaraq yanğan 300 metr karelik meydanı qaplap alğanı aqqında haber ete. Tünevin Donetsk vilâyetinde yapılğan atışlar sırasında ukrain askeri elâk olğan. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginiñ sözcüsi Dmitriy Ğutsulâk haber etti. Gecden başlap boyevikler Novotoşkovskoye, Granitnoye ve Vodânoyede yerleşken ukrain noqtalarına doğru dört kere ateş açqan. Bizim Vodâne köyünde yerleşken cesaretli askerlerimizge qarşı eki kere ateş açıldı. İşğal etilgen Ujivka köyü tarafından saba saat dört yigirmide duşmanlar yarım saat devamında açıp oturdı. Soñra saba saat altını on daqqa keçkende mina atıcılardan ateş açqan ediler. Bu vaqıt içinde duşmanlar 82 kalibrlik silâdan altı mina ve 120 kalibrik silâdan 18 mina attı. Anatoliy Matius baş arbiy prokuror vazifesinden boşatıldı. Baş prokuror Ruslan Râboşapka bunen alâqalı qararnı imzaladı. Bu malümatnı bizge kim olğanını aytmağa istemegen Ukraina Baş prokuraturasınıñ matbuat hızmetiniñ hadimi tasdıqladı. Aynı vesiqa vastasınen Matius Ukraina Baş prokuraturası hususiy cedvelinde de silinip, Ukraina Mudafaa nazirligine yollanılğan. Anda sabıq baş arbiy prokuror bundan soñ ne yerde hızmet etecegine dair qarar qabul etilmeli. Anatoliy Matios baş prokurornıñ yardımcısı vazifesine. 2014 senesi iyülniñ 26-sında tayin etilgen edi. Eki aydan soñ o Ukraina Baş arbiy prokurorı vazifesi avuştırıla. Sabıq baş prokuror Yuriy Lutsenko işten boşalğanından evel Matiosnı SBU hususiy taqiqat idaresiniñ kuratorı olaraq tayin ete. Daa evel Anatoliy Matios SBUnıñ Lvov vilâyetindeki bölüginde, ondan soñ ise Odessa vilâyetinde, bundan soñ SBUnıñ qabarcılıq ve teşkiliy cinayetçilikke qarşı küreş baş idaresiniñ yolbaşçısınıñ muavini vazifelerinde çalışa. Bundan da ğayrı, Anatoliy Matios 2017 senesi Devlet taqiqat bürosınıñ yolbaşçısı vazifesinen bağlı ötkerilgen konkursta iştirak ete. Oktâbrniñ birine qadar topraq islâatınen bağlı qanun leyhasını işlep çıqararaq, dekabrniñ birine qadar tasdıqlamaq, Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskıy baş nazir Aleksey Gonçaruk ile parlament spikeri Dmitriy Razumkovqa ükümet, parlament ve telükesizlik organları vazifeleri ile keçken muşaverede böyle vazife berdi. Cemaatqa iç kimse topraqnı çekip almaycağını añlatmaq kerek, bu pek müim. Topraq islâatınıñ şekli ukrain köy hocalığınıñ inkişafına ve küçük saipniñ menfaatlarınıñ qorçalanuvına yardım etecek. Köy hocalığınıñ toprağını bazar aqqında qanun çıqarmaq ve topraq satuv moratoriyini lâğu etmek kerek. İslâatqa köre, topraq bazarını şekillendirmek üzre köy hocalığı topraqlarınıñ satıluvını yasaqlanğan qanun lâğu etilmeli. Ukrainada köy hocalığı topraqlarınen satıluvınen bağlı moratoriy 2001 senesi küçke kirgeni aqqında hatırlatmalım. Devlet topraqlarınıñ 65 fayızı işbu qanunğa tabidir. Muşavere esnasında prezident oktâbrniñ birine qadar qumar biznesiniñ ve qarbar elde etilüviniñ qanuniyleştirilüvinen alâqalı qanun leyhasını azırlamaqnı avale etti. Kiyev şeeriniñ 24-nci mektebinde ilhaq etilgen Qırımdan köçip kelgen 14 talebe oqumaqta. Olar arasında altı yaşındaki Alim de bar. Mektepke o ilk defa baracaq ve mında artıq onıñ apteleri oquy. Qızlar oğlan qardaşına mektep qaidelerini ve mektep tertibi aqqında ikâye eteler. Alimni mektepke bizim İrina Soroka ozğardı. Perşıy V klass u suprovodi klassnogo kerівnика çudovої, mилої, rozumної Мартиненко Ірини Володимирівни. İlk sınıfqa, ebet, biraz, e. Bir, eki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, doquz, on, on bir, on eki, on üç. Üç bala mektepke qatnaylar, er kes eyecanlı, çünki eñ küçük oğlumız bu sene mektepke bara. Sen aynı zamanda em raatsız olasıñ, em de pek quvanasıñ, çünki olar buña yetiştiler. Bugünki sabamız pek areketli keçti demek mümkün. Uzun yaz aylarından soñ çoq yañı vazifeler çıqtı, yañı yaşayışqa alışamız. Qızlar içün çoq eşya satın almadıq, oğlan içün ise em urba, em de qalem, defterler ve ilâhre alındı, çoq para masraf etildi. Bizim sınıfımızğa köçip kelgen balalar qatnay. Böyle olıp kelgen ve böyle olğanı ilk sene degil. Menim bir talebe bar, adı Alim. Onıñ eki tatası bizim mektebimizde oquylar, bunıñ içün olar öz qardaşını bu mektepke alıp keleler. Mında olar özüni sanki büyük qorantada olğanını kibi is eteler. Men mektepke azırlana edim, anam saçlarımnı ördi, men urbanı özüm sayladım ve ilk dersten evel pek eyecanlanam. Keyfim bar, oqumağa çoq isteklim, ilk başta öz sınıfdaşlarıma eyilikler ve sabırlı olmaqnı tileyim. Kyivdeki 24-nci mektepte Qırımdan köçip kelgen 14 talebe oquy. Episi farqlı yaştalar, bu sene birinci sınıfqa dört qırımlı bardı. İrina Soroka, Viktoriya Bışovets, haberler, UA, Qırım. İlhaq etilgen Qırımda da oquv yılı başlandı. Cemile de bu ilk İlk defa bu yıl mektepke baracaq. Birinci sınıfqa ketkeninde onı tek anası ozğara. Onıñ babası Server Mustafayevni işğalciler terrorist teşkilâtında alâqası olğanında qabaatlap, bir yıldan berli Aqmescit SİZOsında tutalar. Siyasiy mabusnıñ evlâdı mektepke nasıl azırlağanını aqqında nevbetteki levhamızda ikâye etile. Sentâbrniñ birinde bizim üyken oğlumız Yunus üçünci sınıfqa, Cemile ise birinci sınıfqa baracaq. Er yıl bütün qorantamız lineykağa bara. Yunus ilk sınıfqa barğanda, Sever bizlernen edi. O da iştirak etken edi. Şimdi Server yoq. Biz onsız baracaqmız. Elbette, Cemile birinci sınıfqa onı babası alıp ketkenini ister edi. Biz bütün yaz devamında mektepke azırlandıq, kerekli eşyalarnı aldıq, em mektep taqımı, Em de urbası. Fiyatı ucuz degil, hususan şimdi. Men yañğız qaldım. Bu vaziyetni zorlaştıra. Server daima er şeyge yardım ete edi. O, üyken Yunusnı mektepke ketire ve evge alıp qayta edi. Şimdi ailemizde eki talebe bar. Daa da qıyın oldı. Bugün üçünci sınıfqa baram. Men matematika, beden terbiyesi ve tehnologiyalar dersini begenem. Daa evel babam meni ketire edi, şimdi ise men özüm qaytnaycam. Arap ariflerini ezberlegenimni içün babam böyle saat bağışladı. Sen mektepte yahşımı oqucaqsıñ? Ebet. Soñki çañğa Server keri qaytıp bizlernen olğanını ister edim. Bütün qorantamız beraber olğanını isteyim. Programmamız ise soñuna yetti. Siz içün studiyada Midat Halil çalıştı. Hayırlı aqşamlar!